prinsipio te fin, Señor. No tin lugar pa argumento, Señor. Bo ta Dios riba bo mes, Señor. You are God, Señor. Yahweh mi a biama, Señor, demostra bo poder den ora di poder. O Dios, awe mi lo bin na bo un hende desconsolá, cu mi sa bo ta bay consolá. Partikularmente si tin e fe di por yega den bo presensia awe mainta, Señor, lo bo hasi algu diferensha den su bida. Bo ta e Dios, Señor, ku ta sana nos heridanan. Awe mi tin hende hopi hende heridá, Señor, ku awe mainta mester di sanashon, o Dios. I mi sa tabatin un espíritu di sanashon, di liberashon den e lugá aki awe mainta. I ruman, si bo tin e fe di yega kaminda e presensia di Señor ta, kos tan bon lo pasa den bo bida awe mainta. O Dios, bo ta e Dios ku tin poder riba tur kos. Tormento ta obedesé bo boso, Señor. Ora bo reprendé Satanas, e tin di bai. O si ora bo papia bida, morto a lanta, Señor. Ora bo a bisa sea lus, lus a bin, o Señor. Ora bo papia victoria, hende tin victoria, awe meinto, Dios. Bo ta e mesun Dios di principio y bo ta e Dios di fin. Awe meinta na bo nos ta binse, no tin argumento. God bless you. E ta Dios awe meinta. E tin tempu i seizoennan den su man. Yes, Lord. O bo yama luz for di skuridat, o Dios. O manda luz den skuridat di un awe meinto, Señor. O Dios, demostra ki klase di Dios bo ta den bida di un hende awe mainta, Señor. In your mercy, bo a yama nos di bo Dios. You are God. God from beginning to the end. The end. Hallelujah. No tin lugar pa argumento, bo ta Dios, Señor. You are God all by yourself. You are God. You El Shaddai. Bo ta tur kos, Señor, pa nos. Bo ta Alfa y Omega. Oh, thank you, Lord. You are God all by yourself. Oh, bo ta Dios, Señor. There's no place for argument. You are God all, you are God all by yourself. Oh, Jehovah Shammah, Jehovah Nishi, Jehovah Jireh. Oh, Señor, ta tur kos pa nos awe mainta. You are God all by yourself. I riba e dushi mainta aki, awe dia kuater di mart aña binti 23 den nomber di úniko Dios berdadero. Jehová den tur su nomber i dimenshon i funshonnan nos bandera. Jehová nos proveedor. Jehová nos konsolador. Jehová nos bandera, e Dios Todopoderoso. Jehová nos pas, Jehová nos goso, mi ta saluda bo awe meinta. Den nomber dje Kreador di shelu i tera, laman i fonteinen di awa. Den nomber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus, tuma nos lugá, paga e debe di piká i muri e morto eterno pa awe pa medio di fe nos por tin salbashon den e nomber di Jesucristo nos Señor. Den nomber dje Spiritu Santu, Dios ku nos, Dios primintí na nos. Mi ta saluda bo awe meinda, kerido oyente, i desea bo un djasabri, un fin di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí, e Dios fiel, ku a bisa, Boso lo buska mi, boso lo haña mi, awe mei ta permití bo hañ'é. Ta mi orashon ku abo deskonsolá awe mei den e ora di poder por haña konsuelo manera Dios a primintí di duna. Ta mi orashon ku awe mei ta meskos ku su presensia hasi diferensha marká den bida di hende unda ku el a yega el a presentá òf hende a bai kaminda e ta. O, e leprosonan a haña nan libertat i nan tabata saná den su presensia. Muchanan poseí pa demonio a wòrdu liberá den su presensia. O, hendenan mará na kadena a haña nan libertat i liberashon den e nòmber di Hesus. Mamanan a trese nan yunan ku a haña nan sanashon i a wòrdu bendishoná. Siegunan a mira ora nan bai su presensia. Surdunan a tende. Leproso tabata limpia bo e meinta den su presencia bo ta e mesun Dios e oh Señor bo ta e Alfa bo ta Omega felis meinta oyente Biba na poesia kuater di februari di kuater di mart aña binti 23 bo ta den sintonia di e diferencia robo dial Radio Delta Transmitiendo riba frekuensia modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó, bo hermano Cristo Ashley Sena, mi ta kondusí e programa aki. Bo ta siguiendo página di Facebook, Ministerio Ora di Poder, e movimento di e momento aki, predikando un mensahe di speransa Pa hende den desesperacion, hende, un mensahe poderoso cu ta transformando bidanan. Pagina di YouTube Ora di Poder of Radio Delta, Feliz meinta na un y tur. Ta mi oracion di berdad, Dios bendiciona bo e meinta. Pa bo kalanta selebrando bo aña we meinta ku Dios bendishoná bo ku hopi bida ku salud. Bin selebr'é huntu ku nos. Bin pidi Dios su bendishon riba bo bida we meinta. God bless you. Ku Dios da bo salud asi tur área ta prosperá. Ku Dios di bèrdat tene gran miserikordia di bo i bendishoná bo tur e bendishonnan spiritual i e kosnan selestial ku tin prepará pa bo den e nòmber di Hesus. Mi sta selebrando kualke aniversario di kasamentu, di matrimonio, di trabou, loke sea. Ku e éksitonan por sigui ku Dios sigui multipliká bo goso, bo pas i si bo prosperá den tur área di bida. Pa bo kalanta enfermo awe-mente, mi orashon ta ku e man sanador di Señor por ta riba bo. Pa bo ke malesa por ta króniko i sas no tin salida humano, bo ta den e presensia di e Dios ku el a puntra algun bia, Akaso tin algu imposibel pa mi? Den su presensia bo ta awe mainta, i mi ta konfia Dios su intervenshon den bo bida. Pa abo deskonsolá bo, mi orashon ta ku e Dios di tur konsuelo konsolá bo awe di manera Dios so por. Pa bo meinta bou di lágrimanan, mi orashon ta ku e Dios ku a bisa mi a kolekta bo lágrimanan den mi butishi, duna bo konsuelo manera su por awe meinta. Pa abo lamentando kisa morto di bo ser malesa, bo sernan stimá, ku e Dios di konsuelo, e Dios di speransa, e Dios fiel ku a primintí ku e ta resurekshon i e ta e bida, bo por konsolá bo mes ku e palabranan poderoso ei. Kel a bisa ku morto no ta fin, pasobra e Señor mes lo baha ku e trompèt di Dios i bo serhangel, e morto den Cristo lo lanta promé. O Dios bendishoná bo tambe i konsolá bo, e meinta. P'e matrimonio ei den un crisis profundo, difícil, mi ke invitá bo, mi meinta. Señor su presencia hasi diferencia dia ei. E mama a bisa e sirbidónan, Tur loke bisa boso hasi, hasié. Awe mi ta invitá hendenan deskonsolá. Mi ta invitá bo na un meinta poderoso di e Palabra, un meinta poderoso di mira man di Dios. I si bo tin e fe pa kere Dios awe meinta, i na e momento aki minsa kita bo situashon, Prepará, sali bo bini e sala aki di maravia i di transformashon. Si bo tin e fe i Dios ta bay ta fiel ku bo awe mainta, E ta bay seka bo lágrimanan. Awe mainta e tema ta, Mi konosé bo. Señor Dios ke bisa bo, M'a mira bo lágrimanan. Mi sa kon bo tin ka den otro. Mi sa tur loke bo a pasa den. Mi sa yu di ken bo ta. Mi sa bo luchanan ku bo karakter. Mi sa e kosnan bo no por konta niun hende. Pero mi a bin pa hasi diferensha den bo bida. E di, Mi sa, m'a mira, m'a mira bo luchanan, m'a mira bo lágrimanan ku bo ta yor ku bo no ke niun hende mira. Pero awe ke bisa bo, ami sí konosé bo. M'a mira bo bo sirkunstansha, m'a mira bo luchanan, m'a mira, m'a mira bo na rudia ta resa, m'a mira bo. Awe mente ke bisa, i mi ke papia na bo awor. Tin fita hende awe mente tur kaminar di bida, bo ta wèlkòm, sea bon bini awe mainta. Ta invitá bo benda benda su skucha. Prepara pa djis aki ratu. Mitar di dies porta ta habri pa kuarto pa dies e alabansa kuminsá. Bo tebe mende un menta poderosísimo di orashon. Tin wende algu ki invitá bo Dios ke hasi diferensha den bo bida. Tin wende tin un enfermo awe menta. Tin wende awe menta bo bo ta den un krisis ferfelu ruman. Bientunan ta kontrario, e olanan supla, bo ta bou di stress. Fin di luna yega i bo situashon bo no ta mira salida. Oh, mara nos por a konfia Dios. Hopi di nos ta perdiendo nos milager, perdiendo intervenshon divino pa falta di fe. Awe mi ta invitá bo, konfia Dios, trese bo sirkunstansia awe. Nos lo resa ku bo den e nòmber di Hesus. Su presensia, nos lo tene bo man. Nos a mira hende drenta tantísimo drenta bou di lágrimanan. Débil sali fortifiká. Si bo tin e fe, bo tambe lo mira e gloria di Dios. E di, si bo kere, lo mira e gloria di Dios. E di, bo ta ki, si tur loke bo pidi, bo kere Dios, pero kere ta un akshon mas ku un palabra. Kere ta obediensia, bo mainta. Si bo ta hende pa bini awe mainta, eksperenshia e poder di Dios. Bo ta skuchando 92.7 FM, bo ta den e ora di poder, i mi ta bo sirbidor, bo ruman Shirley Sena, awe mainta deseando bo un fin di semana di bèrdat sumamente bendishoná. Laga mi na bo awe mainta, ki bo ta bai spera pa risibí awe mainta? Si Dios ta kla pa bendishoná bo, na promé lugar mi ta ekstendé un invitashon kordial na un i tur. Esaki ta un ministerio, un movementu habrí pa tur hende awor sin distinshon di koló, òf nunka, pero awor mas ku nunka, sin distinshon di koló, rasa, religion, bo por ta di kualke iglesia, bo tin di bai mañan, mañan mainta tambe nos tin servisio, bo ta mas ku wèlkòm. Obviamente e palabra poderoso di Señor lo surti efecto marca den lugar aki. Mi ta invita bo obviamente e tema Mi conoce bo. Señor a bisa bo, M'a mira bo lagrimanan. M'a mira bo preocupacion. M'a mira bo sin pas den bo cas. Loke bo no por conta niun hende ami si sa. Pero m'a bin pa bishita bo. Mi ke su diferencia. Mi ke invita bo na e sala aki di formacion. I no ta bon esaki di transformashon. E ke kambia radikalmente bo sirkunstansia. E ke kambia bo lamento den goso. E ke kambia bo lomento den baile. O e ke saka for dje pos ku bo ta den finansiero, ekonomiko. Pero si bo por konfia Dios i tin e fe wei mainta. Bin i mira kosnan marviyoso ku Dios ta hasi hoy mainta. Bo ta invitá na e sala aki na Radio Delta un bia mas kuriendo for di Josefa Juani Kazerna. Bo ta invitá. Chisi mi ta bini na awe meditashon matutinal. Awe mainta ta un mainta poderosísimo di orashon. Nos tin dos numero di orashon awe mainta. Bo tambe ke bisa, Señor, e ke bisa mi ke konosé bo. E di, Bo mester kont'é awe. E di, Bo mag kont'é bo pena awe mainta. E di, Mi konosé bo, pero bo mag rekordá mi. Mi tin dos numero di orashon ku ta ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho sero binti. Pero siguramente bo a tende invitashon kaba pa djarason anochi. Dia Internashonal di Hende Muhé ta bai tin un tremendo, tremendo seminario den e sala aki ku ningun hende muhé ku ke progresá, ningun hende muhé ku ke keda den bo yamada, ningun hende muhé ku ke ta biba un bida di satisfakshon, un bida yen, un bida abundante no kier pèrdè. Oh, e tema pa e anochi ei ta, Muhé, kiko bo falta? Pero konsiderando ku asientonan ta limitá, nos ta rekomendá tur hende muhé ku ke eksperenshá e dos anochinan di djarason i djasabra anochi di seminario titulá Muhé Ki Bo Falta. Mi ke pa bo sa lo konta ku un nos lo konta ku un kantikanan ku lo elevá hende muhé. Un drama komedia impreshonante, kòrtiku, un mini, ku lo hasi bo hari bo barika yen, pero komo hende muhé nunka reflekshoná. I despues di tremendo seminario aki, kiko bo falta? Kiko muhé falta? Laga mi bisa bo kua ta e base di e asuntu aki. Tur estudio ta sugerí, masha hopi estudio ta sugeriendo ku e muher djawe Tin muchu mas kosnan pa bisa kompará ku generashon anterior. E muhé awe tin trabou, e tin su outo, e tin su kas, awe por desoreá su mes, e tin libertat di vota kompará ku kuarenta, sinkuenta aña pasá e muher a kana un kaminda leu. Tin, el a bai leu, e muher awe por ta di presidente, tin muhernan den tur posishon ehekutivo, astronaut, den tur kos tin hende muhé. Pero aparentemente tin un paradoks, tin un tin un kontradikshon. E muhé desaroyá inmensamente den su posibilidatnan, pero tur estudio ta indiká ku e muhé djawe ta mas infelis kompará ku generashonnan atras. Hopi hende muhé yorando den silensio. Hopi hende muhé ku ke ku ta bisa nos a bai dilanti pero bo mira awe kuantu relashon ta kaba den divorsio, separashon, kuantu hende muhé ta wòrdu maltratá emoshonalmente, físikamente, den tur forma. Anto e tema aki ta bita awe e sekretonan pa bo ta awo e muhé yen. E muhé ku bo mes ta anhelá di ta, e muhé ku Dios a krea pa bo ta, e muhé ku bo wak bisa mi tin un bida abundante. Sekretonan pa ta e muhé di ekselensia. Anto bo no ke pèrdè djerason anochi, muhé kiko bo falta, e kosnan ku bo falta pa bo ta berdaderamente yen. Pasobra ta parse ku nos a haña hopi kos material, hopi kos, pero e no a hasi e muher e muhé ku e muher ta anhelá di ta. E no a yena e muher. Ta manera su bisa e muher na e poso ainda bo a bebe tur e awanan pero ainda bo tin set. Bo ta buskando, tin un bashí. Anto bo tin tene djarason kon yena loke bo falta di bèrdat pa bo ta e muher abundante, e muher di di ku ku di virtuoso, e muher ku bo bisa mi ta I'm so happy soltera òf no kasá pero e muher ku bo mes ta anhelá ku i Dios ke pa krea pa bo ta. Pero konsiderando siento limitá nos ta rekomendá tur hende e seminario ku ta presentá pa Natalie Charles i Sene huntu ku e sirbidó aki bo ta bai tin un den nos kas praktikamente bèk. Pero den un forma masha profundo, bunita, djarason anochi, Natalie Charles Sene y bo sirbidor Dòkter Ashley Sene, nos lo tei djarason den e parti di e tema y djarason y djasabra anochi, haci plan pa bo tei. Pero nos ta recomenda awe meinta e numero den telefon cu nos tin ocho seis nuebe bintiun sinkuenta y tres bia ocho sero un binti numero bo registra tambe. Ke mi yama awe meinta, bo por bisa realmente skibi bo nomber, bisa mi tambe kier ta presente. Specialmente abo ku nos a kustumbrá bin tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50 i bo ta registrá pa e dos anochinan di seminario. Muhé kiko bo falta? Lo bo haña sekreto, lo bo wòrdu ekipá pa ta e muhé yen, satisfecho, e muhé ku ta brota, e muhé ku ta bisa mi ta kontentu di ta e hende ku mi ta. Oh! Bo ta kanda den bo propósito, bo ta kanda bo ta sa bo balor i bo lugá di bèrdat. Bo no ke pèrdè. Registrá awe meinta dus e numbernan ku nos tin, ocho seis nuebe 21 50, awe meinta, awe ku mañan meinta bo por usa nan pa registrá. Pasobra no tur hende por subi link etcetera ku nos tin e página di Facebook, pero abo ke simplemente yama registrá awe meinta, e number un biaha mas, ocho seis nuebe 21 50. I tambe tres bia ocho sero un 20. Mi ta bini abo awe mainta e meditashon riba mainta aki. Segun nos ta prepará, mi ta invitá bo for di awor pa bo te awe mainta. Ta bini ta sumamente bendishoná djis aki ratu. Ke tema awe mainta, Mi konosé bo. Danki pa bo presensia awe mainta, Señor, meimei di nos. Thank you Lord. Kier mira bo gloria ba. Lage ba Señor. Oh, bo ta meimei di nos awe meinte, Señor. Ki dushi ta bo presencia. Si plan bo bo te awe meinte, ruman. Yes, Lord. Danki Señor. Laga nos ban pone alabanza bonita aki. Let me get it right. Ok, Jesus, stay. Ya bo meinta segun bo ta prepara pa djis bo join us den e meinta bendiciona aki. E tema awe meinta ta, Señor Dios ki bisa bo mi conoce bo. Awe ki bisa bo mi ta pendiente di bo. Awe ki bisa bo Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. Mi sa ku bo ta kansá i kargá. Mi invitashon ta obviamente bini serka dje tur ku ta kansá i kargá, i lo bo deskanso bo alma. Pero awe tema ta bin. Mi ke papia na bo. Awe tema mi konosé bo. Mi sa den kiko bo ta. Señor ta nos a den buki di Éxodo capítulo tres. Dus den Éxodo capítulo tres, Señor Dios ta yama Moisés. Señor a Moisés i ta bisa e palabranan aki den Éxodo tres versíkulo shete, Siguramente mi a mira e aflikshon di mi pueblo ku ta na Egipto. E di, No tin duda, mi a mira e aflikshon di mi pueblo ku ta den Egipto. E pueblo ta kaminda mi no desea pa nan ta. O, mi a mira nan komo katibunan. M'a mira nan pa motibu di hamber nan mester a hui fo'i nan tera i bai Egipto. E di, Siguramente mi a mira e aflikshon di mi pueblo. Awe ke bisa bo, Mi a mira bo aflikshon. Awe ke bisa bo, Mi ta Dios, bo ta mi pueblo, bo ta mi yu. Mi yu, mi a mira bo aflikshon. E palabra aflikshon ta, M'a mira bo sufrimentu, m'a mira bo doló, m'a mira bo preokupashon, m'a mira bo kansaera, m'a mira bo. Awe mente tema ta, No, ey, mi ke invitá bo ruman si bo t'ey, hasi plan pa bo t'ey presente. Kaminda e presensia di Señor ta. Kaminda e presensia di Señor ta, kos ta sosodé. We worship you, Lord. Mi ke invitá bo awe mente, ruman, hopi di boso ta perdiendo bo bendishon pa desobediensia. Ta perdiendo awe mente bo milagro pa Señor intervení pasobra bo no ke, bo no ta kere Dios sufisiente. Awe mente mi ta challenge un hende ku manera e hòmber aki. Ku manera Señor ta bisa Moises, Mi a mira bo. Mi ta yama un hende afligí awe mei, Señor ta bisa bo, Mi a mira bo. E di, Siguramente mi ta pensa, mi a mira bo, mi konosé bo. E di, For den barika di bo mama mi a konosé bo. Mi sa den kiko bo ta ke bisa bo awe mei. Mi a mira e inhustisia ku wòrdu hasi kontra bo. Mi a mira e opreshon. Mi a mira kon hende a abusá di bo emoshonalmente. Mi a mira ora e palabranan duru, mi a tende e palabranan duru ku a kai den bo direkshon. Mi a tende ora hende a maldishoná bo. Oh, e ke bisa bo meinta. Mi a mira bo aflikshon. Mi a mira anochinan ku bo a drumi ku lágrima. Loke hende no ta mira, ami si ta mira. Mi a mira bo aflikshon, mi pueblo. E di, Si bo ta mi yu, bo ta speshal pa mi. Mi a mira bo aflikshon. Awe ke bisa bo mi a mira bo aflikshon. Ma e dos lugá el a bisa asina aki, I mi a. tende nan sklamashon. Awe ke bisa bo, m'a mira bo, pero mi ta habri orea, mi ke tende bo sklamashon. Mi ke tende awe mainta, m'a mira bo aflikshon, i mi a tende bo sklamashon. O, awe mainta hendenan oprimí, hende den Egipto, hende den e bida ku ta kousando doló i tristesa, awe hendenan kibrá, hende humiyá, hende bibando miseria, hende bibando opreshon, Hende bibando depresion, hende bibando sclavitud moderno, hende bibando awe mainta. Awe Señor ke bisa bo, Mi a mira bo, mi a mira bo afliccion, pero obviamente di mi a tende bo sclamacion. Mi ke invita un momento wak pa bo sclama. E dos manera di oracion awe mainta, Señor a bisa bo, mi ke tende bo sclamacion. I nos a presenta Dilanti Dios awe mende tur sklamashon. Mi tin dos suma di orashon, Tio awe mende bo ta afligí. O den bo tin tristesa, tin pregunta sin kontesta awe mende. Tin di e pregunta dikon ami Señor? Pakiko ami? Ami ki bisa bo, mi mira tur kos. E di mi mira bo, e di Bartimeo mi konosé, ta yu di Timeo e ta. E di mi tabata sa ke tin 38 aña, e di mi sa kuantu aña bo ta den asuntu aki. M'a mira bo 12 aña largu di sangramentu, m'a mira bo awe mainta te matá. Bin den su presensia. Awe mainta di mi a tende bo sklamashon. No duda pa yama i sklama na Dios awe mainta. Pasobra hopi be e di si mi no tende bo sklamashon. Tin bia lo mi lo mi hopi bia lo mi rospondé na bo sklamashon. Na e momento aki mi ta bini telefòn ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Sklama awe mainta. E di m'a inkliná mi orea na bo. Sklama na mi. O awe mainta Señor bo ta meimei di nos. O tene nos grito awe mainta Señor. Tata awe mainta bo sa kuantu hende ta pasando situashon difisil. Señor bo sa kuantu hende afligí tin. I bo a bisa bo a tene nan sklamashon, p'esei sklama awe mainta. Pa motibu di nan kapatasnan i atenshon, e di tres kos. Mi ta konsiente di nan sufrimentu. O, tres kos. Mi a mira nan aflikshon, awe ki bisa mi konosé bo. Ke mi a mira bo aflikshon. Mi a tende bo sklamashon. I di tres, mi ta konsiente, Señor ki bisa bo hemeinta, di bo sufrimentu. Pero awe ki bisa bo p'esei, mi a baha bin pa libra nan. M'a bin pa libra nan i saka nan for di e tera aki i hiba nan i hiba nan na e tera di lechi, miel, abundansia. O awe ki bisa bo, enemigu a bin pa hòrti mata destruí. Pero m'a bin pa duna bo na abundansha, awe mi ke invitá bo. Awe mi ke invitá tur ku ta bisa, Señor, ta mi. Ta mi, Señor. Bo a tende mi sklamashon. Bo a mira mi aflikshon, Señor, i bo ta konsiente di mi sufrimentu. Awe ke bisa bo, mi ke saka bo, m'a baha bini, mi ke saka bo. Mi ta invitá bo awe mainta join nos aki ratu. Djis prepará. Den e sala maravioso ke awe mainta. I kere mi Señor lo tende bo sklamashon. I awe mai ke garantisa bo Señor a baha bin. E tin un palabra, El a manda un palabra awe ku den e sala aki lo restaura bo. E di mi a baha bin pa libra bo, pa saka bo for loke bo ta den i hiba bo na e tera primintí. Mi ke saka bo for loke bo ta den, for di miseria. Mi konosé bo, m'a mira bo aflikshon. Pero awor mi ke tende bo sklamashon, p'esei awor mi no duda pa yama. Na e momento aki mi fla bo yama. Manda bo sklamashon pa Señor tende bo. Pasobra di tres kos e ta bisa mi e ta konsiente, e ta baha bin. Awor mente e ta baha bin wak den e kaha, e ta bisa kiko tin den e kaha ei. Oh, awe lo bo sinti su presensia baha den lugá aki. L'e baha i espu kiko tin den e kaha di orashon. Awe sòru pa bo nòmber ta den. Sòru pa bo sklamashon ta konosí, pasobra e dice, Mi konosé bo, i m'a baha bin pa mira i saka bo fo'i loke bo ta den. Oh, awe ke bisa bo, Ami ta bai saka bo. Mi ta bai saka bo. Awe mi tin bisa, Señor, saka mi fo'i loke mi ta den aki, Señor. Saka mi pa mi un tera mihó. Saka mi dje aflikshon aki. Saka mi dje kas aki. Saka mi di e pobresa aki, Señor. Saka mi di e tormenta aki, Señor. Oh, mi ta invitá bo awe-meinta. Mi ta pone dos numero di orashon. Tin enan ku manera Señor a bisa, Ma mira bo sklamashon. Pero abo bisa, Señor, mi no kier e sufrimentu aki mas. Mi no ke e angustia aki mas. Mi no ke e soledat aki mas. Mi no ke e depreshon aki mas. Señor a bisa, Mi ta bin baha bin basa kabo. Mi ta invitá boso tur awe mainta. Kisas simplemente bo ta buskando e goso ku bo no tin, e pas ku bo no tin. Mi ke invitá bo awe mainta, no importa ken bo ta, bin eksperenshá e poder di e presensia di Señor. Ora Señor baha bini. Oh, mi ke invitá bo, nos a mira e tantísimo siman. Tin algu ta pasando, tin algu nobo pasando. Tin un algu ekstraordinario pasando, tin un movementu di Dios, tin un movementu nobo den lugá aki. E di bo no ta mira esaki. Mi ta habriendo riunan den desierto. Mi ta invitá bo awemente na e movementu poderoso di Dios aki. Bin smak awemente. Na e sala aki di formashon i transformashon na Radio Delta, djis aki rato, prepará bo tei pasobra nos ta kuminsá ku alabansa. Cuarto pa dies, practicamente mester saliendo ya pa por experiencia awe meinta e movemento di Dios den e tempo aki. Mi ta bini e telefon awe meinta na tres bia ocho sero dos, no, sero un binti y ocho seis nuebe pa hende sclama na e Dios cu a bisa, Mi a tende bo sclamacion. Awe ke bisa bo, segun bo ta sclama e ke bisa bo, Mi a tende bo sclamacion. E dos numbernan obviamente ta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho sero un binti. Awe sero bisa mi konosé bo. Laga mi tende bo sklamashon. Laga mi tende bo gritu. Laga mi tende bo bisa bo Señor saka mi for dje kos aki. Abo sa ki sirkunstansha bo ke Señor saka bo for di dje. O mi ta laba bo obviamente Señor pa bo presensia meimei di nos. Danki Señor. Mira mi ta habi invitacion interesante aki. Danki pa bo presencia Señor. Radio Delta i Ministerio Ora di Poder relashoná ku Dia Internashonal di Hende Muhé ta presentá dos anochi di seminario titulá Muhé, Kiko Bo Falta? Radio Delta i Ministerio Ora di Poder relashoná ku Dia Internashonal di Hende Muhé ta presentá dos anochi di seminario titulá Muhé, Kiko Bo Falta? Bin deskubrí e sekretonan pa ta e muhé ku den bo kurason bo ta anhelá di ta, e muhé kompletu, konsiente di su lugá i su balor, e muhé di éksito i ekselensha den tur área di bida. Lo tin informashon balioso, kanto ku lo elevá e muhé i un mini drama komedia ku lo hasi bo hari i n'e mesun tempu reflekshoná profundamente. Bo no mag pèrdè e anochinan interesante aki. Djarason, ocho di mart, Dia Internashonal di Hende Muhé, di mitar di ocho pa mitar di dies di anochi. Djasabra, djesun di mart, di mitar di ocho pa mitar di dies di anochi, na Sala di Formashon i Transformashon na Radio Delta, Kaya Kolonel Kaiwinkel number 30, pegá ku Marina Kazerne, Sufisant. Entrada completamente gratis. Registra y confirma bo presencia a traves di telefon of app ocho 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 sero dos sero sero of sinku diesocho ocho unu ocho seis. Tremendo seminario pa hende muhé titulá Muhé Kiko Bo Falta? Ya. Bo tin invitashon pa e tremendo dia ei tambe. Dios bendishoná su pueblo awe meinta. Na e momento aki, ki bo por spera? Awe mensahe di Señor ta, Mi a tende bo sklamashon. Aki rato e palabra di Dios poderoso bi ta Mi konosé bo. Bo sa kon importante ta ora Dios bisa Mi konosé bo? E ke bisa bo Mi konosé bo. I tres kos e ke bisa, M'a mira bo aflikshon, Mi a tende bo sklamashon, i mi ta konsiente di bo sufrimentu. Mi a baha bini abou pa saka bo. Awe mente bo ke bisa, Señor, saka mi. Egipto aki ta kousando bo doló, sufrimentu, aflikshon. Situashon finansiero aki den bo kas, e situashon di salud aki, e situashon emoshonal ku bo ta den di salud, awe ke bisa mi kiba bo na un tera amplio. Awe mi a bin, mi ta invita hende awe mende di tur kaminda di bida sali bo kas bo bin awe meinta. Den e sal aki mi ta konfia Dios, si bo tin e fe aki mi ta mi ta yama afó bo fe, mi ta challenge bo fe awe meinta. Kere Dios sali bo bin i lo bo eksperenshá awe ku si lo intervení den bo bida lo saka bo fi loke bo ta den. E di mi konosé bo. Mi a mira bo lágrimanan, no tene miedu. Ta komo si fuera N a mira den bo kas, no. Dios bendishoná bo awemente. Nos tin number na telefòn awemente, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, ku ta e number pa awemente bo yama bisa Señor. E ke bisa bo, Mi ke tende bo sklamashon, i nos lo presentá, i Señor lo baha i bin i wak riba bo tambe. E di, Mi a tende bo sklamashon. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un 20. Pero si bo tambe ke ta parti dje gran seminario di djarason i djasabra ta bon pa bo registrá. Ya ku asientonan lo ta limitá, bo ta hamba e mesun numbernan aki awe meinta. Bisa mi ke registrá tambe, nos tuma bo nòmber pa registrá bo pa e interesante, interesante seminario ei. Dios bendishoná bo. Mi yama tres bia ocho, sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Salabá bo, Señor. Keep playing as Ntokozo comes. Obviamente bin join e multitud. Bo sa algo ta pasa ora un pueblo uni hunto y cuminsa sclama na Dios. E di mi a tende bo sclamacion, obviamente no duda pa sclama. No duda obviamente pa e di mi ta E di, Mi a mira bo aflikshon, e di, Mi konosé bo. Ma e di dos elemento pa Señor intervení. E di, Mi a mira bo kaba, pero mi a tende bo sklamashon. E di dos elemento, sklama bo e meinta. E di, El a mira bo, pero bisa, Señor, si ta mi bo a mira, saka mi. Sklama na dje awe mainta, numbernan ocho seis nuebe 21 50 i tambe tres bia ocho sero un 20. E di tres e di, Mi ta konsiente di bo sufrimentu. Mi ta konsiente di bo bashí. Oh, mi ta konsiente, m'a mira bo, bo tin loke mundu ki por duna, pero bo tin un bashí ku nada no yena. Mi ta konsiente di bo bashí. O, awe mainta. Mi ke invitá bo ora di mi ta bai baha bin abou. Mi ta bai saka bo for di Egipto. Mi ta bai saka bo for di loke bo ta den i hiba bo na e tera di abundansia, e tera ku mi a primintí bo. E enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. Ma ami mi bo tin bida i bida abundante. Pabia ni hende ku awemente tin loke mundu ki tin, pero tòg tin un bashí. Si bo tambe ke bisa bo awemente, e di, Mi ke saka bo. Mi ke da bo un bida abundante. Dios bendiciona boso awe meinta. Hasi plan pa bo tei ruman awe meinta. Fe, un bia mas mi ta yama rumannan ku fe, homber i muhernan di fe, ku lo lanta bin awe meinta i den e sala aki risibi di e Señor kosa mas grandi bo pidi of pensa. Dios bendiciona bo. Pero awe meinta kisas e numbernan bo ta e numbernan ocupa. E numbernan ta ocupa i bo no ta logra drenta. Pero bo ke bisa, Señor, Señor. Saka mi fi loke mi ta den aki, Señor. Awe ki bisa bo, mi ke tende bo sklamashon, ken bo ta? Mi ta bini e telefòn na tres bia ocho sero dos sero, mi bisa, Señor, saka mi. Hiba mi na e tera di abundansia, Señor. Saka mi fi loke mi ta den, abo sa, Señor. Bo konosé mi, tòg? Di sklama na djawe mi, di mi a mira bo. Mi ta konsiente. Disclama na awe meinta. E number den live awe meinta pa bo yama bibo den studio kinanan ta tres bia ocho sero dos sero sero. Dis bisa awe meinta Señor ta mi saca mi for di Egipto ki Señor. E lugar seco aki Señor. E lugar kaminda no tin prosperidad, e lugar di sufrimentu, e lugar di yoramentu, e lugar di lamento, e lugar aki, Señor, di pregunta sin kontesta, e lugar di miseria aki, Señor, e lugar, o Señor, di mal komprondementu, e lugar di abuso, e lugar ku tin mi kibrá aki, saka mi, Señor. Awe mi ta bisa bo, mi a tende, mi ke tende bo sklamashon. Ken bo ta? Ken ta e promé ku awe ta bisa mi live, Señor, saka mi dje lugá aki, Señor. Saka mi dje pos aki di debe, Señor. Saka mi situashon emoshonal ku ta ku tin mi. Ken bo ta awe mente? Dis bisa e bo nòmber. Ruman, bon dia. Ke tende bo sklamashon, ruman, bon dia. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Bon dia pastor. Bon dia mi ruman. Aha, ami ta Claudette. Mi tambe ta pidi Dios pa yuda mi saka mi for di e pos kos e kos Oh, aki por awe kaba. meinta. Claudette, Señor a bisa bo, mi a tende bo sklamashon. Si boso por, boso tur bin. Tur di boso ku por awe meinta bin. Tur di boso ku por bin awe meinta. Ta bita un meinta sumende poderoso. Tata awe meinta, bo konosé Claudette. Bo a mir'é, oh Dios. Oh, bo a mira su sirkunstansia awe ki bisa bo, Señor. Saka mi, rak bo man, o Dios. Ba bin abou p'e tambe bo e meinta, Señor. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia mi ruman, felis meinta, un dia bendiciona pa mi ruman. Danki mi ruman. Feliz Sabat, den nomber di Jesus. Mi ta pidi Señor pa saka mi for di e sufrimentonan ki libra mi di tur malu i pone ku e ta tene mi man kana ku mi riba e kaminda Oh, pa si mi yega na Señor. e salbacion. Kon ta bo nomber ruman bo e meinta? Juni, Conrad Maduro. O Señor, oye mente, Señor, ki bisa bo, El a scucha bo sclamacion. Señor, bo a tende grito awe meinta, saca mi, o Dios. O, ken mas awe meinta? E, e, e ta, wak, mas cu, mas cu ami, si mi por tende bo, pero Dios ke bisa mi ta bin interveni. Ruman, bon dia, feliz meinta. Feliz meinta, mi ruman. Oh Señor. Oh Señor, oh mi Dios. Oh sí. Amen. Amen. Ku Dios bendiciona bo. Amen. Mi ke bo sa ruman. E ke bisa bo amen ta mi a mira bo afliccion. Pero awor mi a tende bo sklamashon tambe, i mi a mira bo sufrimi, mi ta konsiente, mi ta babia abou pa bo tambe. Bo solushon ta na kaminda. Tur di boso ku por awe meinta, bin sklama den lugá aki. Bin, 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 mi ta invitá bo awe meinta. Pensan ku no por, mi ta bini e telefòn awe, mi tres bia ocho esnan live ku bisa Señor, saka mi, o Dios. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia pastor. Bon dia mi Dios ruman. bendiciona pastor. Dios bendiciona bo tambe Sí mi ruman. pastor mi ta pidi Señor pa saca mi for di locual cu mi ta pasando aden. Oh yes Lord. Anto mi sa cu te so por yuda mi. Te Definitivamente. Dios Tata Todopoderoso. Yes Lord. Ke ta doño di mi bida. Oh si Señor. Anto si ke por yuda mi. Con ta bo nomber ruman? Magali. Señor obviamente Magali ke bisa bo Señor. Mi sa ku bo ta konsiente di mi aflikshon. Mi sa ku bo a mira mi aflikshon. Bo ta konsiente, Señor, di mi sufrimentu. Pero bo a bisa mi tambe, bo a tende mi sklamashon, Señor. Magal ke bisa bo awe ta saka mi, Señor. Mi sa ku bo a tende. Wak si ami mes komo hende ta skucha bo awe meinta. Esun ku a forma bo, ku a stima bo, ku bisa bo, M'a inkliná mi orea na bo. Dal bo grito i bisa, Señor, saka mi for loke mi ta den aki. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi tambe tabata ke pa e por a saka mi fe Oh, den Señor, e awe loke meinta. Mi nomber Señor, ta Sherwin. oh, Señor, bo konosé Sherwin awe meinta, Señor. Oh, Señor Dios, awe meinta ki bisa bo, Señor, Mi no ke ta aki den mas. E situashon aki no mas, pero awe mente di mi a tende, si yo ke tende bo sklamashon awe. Anto kere, yama ku fe awe mente kere Dios. Abo kisa bo no ke bo no wòrdu skuchá i komprendé, yama e numbernan ku nos tin mas, nos tin mas un sklamashon awe meinta. Ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta ruman Aisha, mi tambe ta pidi Señor saka mi di situashon ku mi ta den aki. Konta bo Mi nòmber. nòmber ta Maritza. O awe mes ke bisa bo, Maritza. E ke bisa bo, Mi a skucha bo tambe su sklamashon. Bo si lo duna testimonio ku Señor a skucha mi. E di mi ta baha bini abou i saka bo for di loke bo ta den, hiba bo na lugá di abundansia. O Dios, hasi awe meinta pa nos. Ruman, bon dia. Alo, bon dia. Wee, Daisy. O obviamente señor Daisy ke bisa bo señor saca mi for loke mi ta den aki pa mi lugar di abundancia o señor mi tabata scuchando awe meinta Dios bendiciona mi ta invita un di tur di boso tambe ta bay ta un tema bendiciona hopi di boso tur hende muhe den situacion dificil prepara pa djarason anochi bo no ke perde muhe kico bo falta bo kier ta e muhe completo bo kier e muhe cu no ta yora. Porque te muhe kana den bo propósito, e muhe ku ta anhelá den bo kurason, bo ta bisa, Mi ke ta e muhe asina aki. Djarson anochi, den anochi di di hende muhe, dia internashonal, pero yama bo registrá bo e mente tambe na numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Nan sirbi pa dos propósito, bo por yama pa bo petishon, pero pa registrá pa e gran seminario di djarason i djasabra. Nos a mas yama tres bia ocho sero dos sero Hende bisa Señor obviamente Señor ta mi Tende mi sklamashon obviamente Señor El a inkliná su orea na bo Ken bo ta obviamente Yama mi tres bia ocho E di el a mira bo aflikshon E ta konsiente E di el tres bia falta e di mi ke tende bo sklamashon Dal bo grita obviamente Bisa Señor saka mi dje luga aki. Un hende realmente bo no kier ta den e luga aki mas. Bo no kier e situacion aki mas, pero awe bisa Señor, mi a tende bo bos. Ken bo ta? Yama mi na tres bia ocho sero dos sero sero. Tres bia ocho sero dos sero sero. Ruman bon dia, feliz meinta. Aysel, bon dia, Dios Bon bendiciona dia mi bo. ruman. Danki p'e programa. Danki Aysel, ami Señor. ta yama Señor danki. Danki pasobra Amen mi a Señor. sclama pa Oportunidatnan nobo, Oh, Señor sí, abri portanan Señor. Oh, nobo, yes, Lord. caminata nobo, Oh, sí, capítulo Señor. nobo, blachi nobo, Oh, yes, Walter. Lord. Yes, Mi ke Lord. mi hopi danki. Oh, sí, Señor. Mi ta pidi Señor eigenlijk p'e bendiciona su mes. Amen, Mi ke ya mi amen, hopi amen, danki. amen. Aysel, anto mi ke pidi un bendicion tambe pa un ruman stima cu tin e programa Eric Petrona, awe el a cumpli un aña mas di bida. Normal mi sa pone atencion na cumpleaños, Pero e ruman Eric Petrona si, awe el a cumpli un aña mas di bida, mi ke pidi Señor bendicion'é. Oh, si, Señor. Y si acaso e tin sclamacionnan pa Señor scucha su Oh, si, sclamacionnan. Se ta Señor. haci falta den su Yes, programa. yes, definitely. Dios Ta. bendicion'é grandemente. Anto Oh. Shagnella tambe cumpli aña ayera, cu Shagnella tambe ke un caminata nobo. E ta bisa Oh, si, Señor, Señor. Señor, e ke ta manera e ta ta antes, ke profundidad cu Señor. Oh, Dios Anto mi ke bendiciona. ama Señor hopi danki, Aisha, di berdad capitulonan nobo, oportunidad Yes, nobo Lord. pa sirbi Señor. Oh Hopi si danki Señor. Dios Señor. bendiciona Kema bo danki. awe Dios bendiciona meinta. bo tambe y tur oyente. Ki bendicion di Dios Feliz ke ta ku bo dia. awe meinta siguramente. E di mi a tende bo sklamashon. E di mi a mira. Mi a mira bo aflikshon. Mi ta konsiente sufrimentu. Pero di tres elemento di mi a tende bo sklamashon. E di sklama na mi, bo sa tin bia Dios, Dios ta real. E di, e ta invitá bo. Sklama na dje. Nos a bia mas di dos numbernan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. I den studio e number un bia mas. Tres bia ocho sero dos sero sero tin un par di hende ku awe mente bisa mi ke tende bo mi ta bai interveni mi te babi ña bou ken bo ta tres bia ocho sero dos sero sero den studio live awe meinta si bisa bo mi a tende mi ke tende bo mi ke tende bo bisa mi señor. Ta mi, saka mi for dje tera aki. Saka mi dje Egipto ki, o Dios. Ken bo ta awe meinta? Mi tin algun nomber mas pa mi tuma awe meinta live atraves di tres bia ocho sero dos sero sero. Danki Señor bo ta e Dios ku ta skucha. Bo ta real. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Aisha danki p'e oportunidad. Aisha Anke mi ta over di ochenta aña semper mi ta desea ku por traha trabou pa Señor Oh, i si, no a Señor. logra. Mi ta zeker ke che yen mal hopi doló yen ku rònt mi kurpa, pero mi ta karga speransa tòg ainda. Hopi kos grandi den mi bida, Yes, Lord. hopi peligernan ku mi a enfrentá den mi bida, Dios a skapa mi, anto mi ke pa Dios trese mi kasá bèk Oh, pa si, dje. Señor. Pasobra e kos ei Amén. ta hasi mi hopi dolor. Aishel, Mi ta pidi bo resa pa mi bo mes tambe pa Dios trese mi so mi kier hasi algo Oh pa si Dios Señor. ainda pasobra serka Dios e ta posibel. Serka Dios no tin nada imposibel awe meinta. No stima mi Dios mi ta papia kune hari kune hasi mi ta Amen. bis'e laga e estrella bira chikito pa mi Yes mira Lord. bo a kosta ora mi mira estrella bira chikito mi bis'e danki danki danki. Ora mi ke bisa mi ruman Vilma el a tende bo sklamashon. E di mi ta konsiente di bo sirkunstansia. Mi a mira bo aflikshon, pero e mente mi a tende bo sklamashon tambe. Mi te babi abou pa bo tambe. Dios bendishoná bo. Ken mas? Rápidamente, nos tempu ta yegando. Hende bisa Señor obviamente, Señor ta mi. Saka mi for loke mi ta den aki, o Dios. Saka mi, o Dios. E sa, hende hòmber, hende muhé, ken bo ta, no duda obviamente di mi ke tende bo sklamashon. Dios bendishoná bo inmensamente. Danki Señor pa bo presencia meimei di nos. Thank you Lord. Yes, Mabelin, un rato mas, nos algun yamada mas, 3 bia 8 0 2 0 0, entonces señor, obviamente, señor tambe. Oh Dios, salva mi ruman, bon dia, feliz meinta. Aló, bon dia. Mi tambe kier a pidi pa Señor saca mi for di e situacion cu mi ta den. Kon ta bo nomber oe meinta sklamadó? Marelva. Señor. Mi ke pidi, mi ke pidi tambe pa mi ruman, un ruman homber di mi ku ta na Colombia hopi malu. Oh Señor. Pa Señor enferní den su situashon. Awor ki trip kama drumi djaluna ta kuminsá ku chemo. Oh. Pa Señor bai serka dje i sabi ku e ta dòkter i bo ta dòkter. Oh si Señor. Obviamente Señor, Bo a scucha e sclamacion aki di Marelva na su fabor y fabor di sus ruman homber, Señor. Ba bin abao, Señor. Ba bin abao, Señor, manera Bo a priminti. O obviamente ruman bin. Tur cu por obviamente. Sali bo cas bo bin. Awe tema ta Mi a conoce bo. Stop di worry cu hende prehuicio awe ke bisa bo. Mi a conoce bo. Mi a wak bo. Ma ba bin abou awe pa bo. Lo bo no sali manera bo a drenta. Awe mi a invita hendenan cu fe. Awe ke bisa bo, m'a mira bo lagrimanan. Pero mi ta bai seka nan den e sala aki awe mainta. Mi a mira bo preguntanan sin kontesta, pero awe mi ta mustra bo ki klase di Dios mi ta. Si bo tin e fe ei awe, bo fe lo wòrdu rekompensá. Bo fe lo habri portanan. Bo fe lo hasi kosnan maravioso. Sali bo kas bo bin awe mainta. No ta importá religion, denominashon, ken bo ta. Lo mi ke resa ku bo awe mainta tambe personalmente. Oh, nos mira Dios hasiendo kosnan maravioso den lugá aki awe mainta. Ruman bin. Ken mas? Tres bia ocho, mi tin algun nòmber mas pa tres bia ocho, 0200. Nos a bay prepara si pa pasa pa e salon djis. Mi ta tuma e ultimo nombernan awe mainta pa e ku ke bisa Señor saka mi Señor a traves di tres bia ocho live tres bia ocho sero dos sero sero ken bo ta awe mainta ruman bon dia felis mainta hello bon dia. Bon dia mi tambe ta pidi pa Señor saka mi Kon te nomber? Sharin. Sharin? Korekto. Awe mente Sharin, Señor a skucha bo. Señor a skucha bo. E di, Mi a mira bo aflikshon. Mi ta konsiente, pero mi a tende bo sklamashon, mi konosé bo. Mi ke pa bo sa awe mente ku mi sa den aktitut espektativa. E di, Mi tin baha bin abou pa bo tambe, Señor. Saka Sherin tambe bo e meinta i bini tera di abundansia. Ken mas? Mi no tin hopi tempu mas, yama rapidamente. Mi ta tuma tres nòmber mas di hende ki bisa mi ruman bo e meinta. Señor, mi ta sklama na bo. Saka mi for di Egipto aki, Señor. Saka mi dje sufrimentu aki. Saka mi dje duda aki, Señor. Saka mi dje pos aki, Señor. Saka mi dje konfushon aki, o Dios. Saka mi for di e malesa aki, o Dios. Ken bo ta awe meinta? Yama mi. I di mi a tende bo sklamashon. Ruman, bon dia. Bon dia, bo ta papia ku Diana for di Holanda. Kon ta e nòmber? Mi ta yama pa mi tia stima Morela Isenia. Morela. Morela ta hopi malu. Oh Señor. Tin un malesa ales. I nos ke pa nos Dios salva Morela Oh si stima. Señor. Ruman obviamente bo ta sirbi Dios ku bisa mi a tende bo sklamashon. Pa Dios no tin lugar leu, Dios ta presente tur kaminda. I mi ta uni ku bo di orashon obviamente Señor nos ta sklama pa Morela. Dios bo a bisa nos bo a tende nos sklamashon i bo ta konsiente di Morela su sirkunstansia. I bo a mira su aflikshon. O Dios obviamente mi ta uni ku e ruman aki. Nos ke invita bo Señor baha bin abou i interveni. Danki pa loke bo ta bin hasi den e nomber di Jesus. O danki ruman, Dios bendiciona bo awe Señor a scucha bo peticion. O Dios awe meinta bo a bisa nos bo ta conciente. Un hende mas bisa Señor ta mi. Tres bia ocho sero dos sero sero live mi ta tumando e ultimo dos yamadanan awe e ultimo tres yamadanan awe meinta y no ke sclama na Señor bisa Señor saca mi o Dios. Ruman bon dia felis meinta. Oa meinta Señor saca Melva. Señor saca Melva di su circunstancia na awe meinta Señor. O Dios awe meinta bo ta scucha Señor. Oh, ora dos un por mas, Señor, mi sa ku bo ta skuchando mi mainta. Atento Dios ta mi mainta. Na hende ta sklama na e di, Mi a mira bo aflikshon. Mi ta konsiente, pero mi di mi a tende tambe bo sklamashon. Tin dos hende mas ku mester dal bo grito, bisa, Señor, ta mi. Saka mi dje lugá aki, Señor. Hiba mi na e tera primintí. Ken bo ta awe meinta? Dos hende mas ku nos ke resa pa bo awe meinta, bo nòmber lo drenta kaha di orashon. I e pueblo di Dios lo uni den orashon pa bo awe meinta. E último dosnan, tres bia ocho. 0200 awe meinta i tambe tres si tres bia ocho e dos numero bo por sigui yama awe meinta. Nos a bay yegando e ora pa nos pasa pa e sala ke tur kos ta kuminsá un djis. Danki pa bo presensia, Señor. Hello, bon dia. Bon dia, Señor bendiciona tur. Mi nomber ta Glenda. Mi kier pidi Señor pa e saka mi for tur e kosnan ku ta rondona mi i mi famia. Ora meinta Señor ke bisa bo, Glenda, mi a mira bo aflikshon. Mi ta konsiente di bo sirkunstansia. Awe ke bisa bo, awor mi a tende bo sklamashon tambe. Lo mi baha bin abou seka bo. Oh, Maria, nos tin fe, nos tin mira kosnan grandi sosodé. Si nos tin fe pa kere Dios, no pa kere den Dios, pa kere Dios di bèrdat. Awe invitá un hende, e tema dje esaki rato den e sala ta, Mi konosé bo. Dios ta bisa mi konosé bo. Awe ke bisa bo, mi sa ki bo ta den, pero mi a bin pa bishitá bo awe. Si bo tin e fe awe mente ruman na e momento aki bo ta pasando un tempu dificil Señor bisa bo a mira bo afliccion mi ta consciente mi ke invita bo awe mente sali cu fe bo bin tende e pala ora Dios papia no su palabra no ta bolbe bek bashi y si bo actua riba su esey ta fe anto awe mente invitacion di bo bin. E di bin, pasobra mi ta papia na bo. Meskos ku mi bisa mi ta bisa bo, mi ta bai, mi ta bai hiba bo na tera, awe ta papia na bo. Na e momento aki tin hende bo no tabatin plan di bin, pero sali bo bin awe mainta. I nos lo resa personalmente ku bo. I mi ta konfia Dios awe. Mi ta konfia nos, nos sa ku awe lo bisa bo. Mi ta bai saka bo di e tera aki. Mi ta bai saka bo dje pos aki. Mi ta bai saka bo dje laman brutu aki. Mi ta bai saka bo dje situashon difisil aki. Kere Dios mi sali bo bin. Nos situa na Kaya Kolonel, Kaya Winkel, abri pa tur hende awe meinta. No, no, no. Esaki ta fe. Fe ta lanta i mira Dios move. Dios ta rekompensa fe di hende. Dios lo bendishoná bo awe meinta. Dios bendishoná. Nos ta bai prepará pa e sala. Nos ta bai na bai anunsionan final. Ya bo mainta nos ta bay na bo anuncio di loke bo spera. Un biaha mas mi ta invita hende. Si awe bo ta mete persona aki, bo no ke perde mi tur cos lo draai rondó di e tema Mi conoce bo. Señor ke bisa bo awe mainta. Mi a mira ora bo a wordo ataca. Mi a mira kico dokter a tene ki dokternan a bisa bo. Bo a mira e situacion den bo cas. Mi a tende palabranan dur ku a wòrdu ekspresá kontra bo. Mi a mira e situashon di debe ku bo ta den. Mi a mira bo sufrimentu. Awe ke bisa bo, m'a baha bin abou den e sala na Radio Delta. Si bo tin e fe di bin sklama. Anto si te feo e mente bin di mi ta bai saka bo, hiba bo na un tera di kosnan bon. Ku Dios bendishona bo feo e mente. Mi ke invita bo dos humannan di orashon ku ainda bo por sigui yama pa ora nos bai resa we mente, Señor bisa mi a tende bo sklamashon. E number ta tres bia ocho sero un 20. I ocho seis nuebe tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Mi ta invitá bo hasi plan siguramente bo te meinta lo bo sali bendishoná. Tin hende lo bo bin sembra ku lágrima den e sala aki, ma lo bo sali ku lágrimanan di viktoria. Tin hende lo bo drenta bèrdat afligí. Pero lo bo sali sin karga den e nòmber di Hesus. Tin unu ku lo drenta desesperá awe meinta, deprimí, pero den e nòmber di Hesus lo bo sali un hòmber o muher nobo. Dios bendishoná bo awe. Si plan pa bo tei, ruman. Pero awe mi ke laga di invitá bo tambe pa djarason pa tur hende muhé bo no ke pèrdè e gran seminario intitulá I mi ke invitá bo awoki na momento bo por yama e dos numernan pa dos propósito. Bo por yama pa pa bo sklamashon. Pero obviamente nos ta rekomendá e tema djarason anochi Dia Internashonal di Hende Muhé. Di mitar di ocho pa mitar di dies i djasabra anochi. Muhé, kiko bo falta? Oh awe e un biaha mas e base e muher djawe desaroyá den hopi kos. E muhé por vota, e muhé por traha, e por studia, e tin su outo, e tin su su bida soshal, e muhé a desaroyá. E muhé a sali for di kas, e tin trabou awe, e tin muher ehekutivo, e tin presidente di pais, enfin, e muhé a logra hopi kos material. Pero estudionan ta sugerí ku e muhé djawe tòg ta mas infelis kompará ku generashonnan promé. Mi falta algo, apesar ku nos a haña hopi kos, falta hopi pa e muher djawe. I hopi ta bibando gewoon un bida, un bida, bo sa kon kamuflá. Pero djarason bo ta tende e sekretonan pa bo ta e muhé ku bo ta anhelá di ta. Bo ta tende e muhé ku sa su balor i su lugá. E muhé di éksito i ekselensia den un área di bida. Ei tabatin un komedia, un midi drama impreshonante i nos a mester stripping. Bo no kier pèrdè e fin di siman aki, òf djarason i e fin di siman. Bo ta invitá pa djarason anochi pues, pero nos a rekomendá e lo wòrdu presentá, lo tin alabá, lo tin kanto, lo tin e mini drama aki i e seminario den kargo di Natalie Charles i Seni, bo sirbidó di den nos kas. Nos ta bai ta e ta bai ta hopi hopi bendishon, hopi informashon lo kambia bo sirkunstanshanan, pero nos ta rekomendá registrá na e momento ki mes yama pa e gran seminario aki djarason anochi di hende muhé. E numbernan pa bo yama awe meinta ta ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho sero 20. Nos ta bon pasa pa e sala awe meinta ki mi tur kos ta kuminsá. Dios bendishoná bo. Dios bendiciona bo awe meinta. Hasi plan pa awe meinta bo tei ruman. Awe Señor ta bay e ta bay baha abou. E ta mira den e sala aki e ta bisa oh e ta baha abou awe meinta. Dios bendiciona bo. E ta baha abou awe meinta mi ke mi sa bo e ta baha biki abou. Oh ta bay tin un movimento awe meinta Señor ta bay baha awe meinta. E ta baha den e sala aki di mi ta wak. Mi ta bin wak ken ta den. Oh awe meinta ora e baha bin pa mira y pa saca bo lo bo ta ey. Oh si di berdad awe meinta bo tin mester di intervencion divino bisa Señor saca mi sali bo cas bo bin awe pasobra ora e baha den e sala aki awe meinta e momento di oracion mi ke pa bo sa awe meinta y si bo ta lo bisa si mi sa conta bo nomber awe meinta Claudette tey Jenny tey Mirna tey awe meinta halsa bo bos sali bo bin. Nos a warda bo na sala di formacion di milagro e mainta aki na Radio Delta. Y yama inscribi pa djarason anochi. Tremendo seminario, comedia, bo ta hari bo bo rica yen reflexiona. God bless you. Nos a bay prepara pa pasa p'e sala e mainta. Ancient of days, reign, reign, there is none like you, Lord. Ancient of days, ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim, Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of Days. You're the Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Put your hands together for Jesus. Hope be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Hope be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Sing it again. Oh, Hope be lifted above all other gods. above all other gods. We lay our crowns and worship. Say, oh, glorious God, say. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, yeah. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, say, say. Oh, be lifted Above all other gods, above all. above all other gods.